Oh, niki bahaya ibu-ibu niki, bapak-bapak niki. Kepeng caleg niki hukum haram. Niki fatwa MUI, Majelis Ulama Indonesia, yang diterbitkan tanggal 26 Juli tahun 2000. Ulama-ulama tiang pelungguh sudah berfatwa yang ada di Nahdlatul Ulama bahwa sogok menyogok niki hukum haram. Berarti kepeng caleg niki hukum haram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak saq masih leq berugaq niki masih ndeqman bejawab salam. Nggih. Kurang, kurang. Ada rapetan dah. Oh. Ada speaker. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Araq sopoq kitab niki, aran kitab niki Mizanut Tasnim fi Afwajin Nasim. Kitab niki berisi nasihat-nasihat Luqmanul Hakim ojok bijen. Leman lembar pertama sampai lembar terakhir terkait nasihat Luqmanul Hakim ojok bijen. Salah satu nasihat Luqmanul Hakim saq mun sampean ojok bijen niki, napi basen, "Idza laqitum biqaumin, idza laqaitum biqaumin, farmihim bisahmil Islam." Lamun bedait kance sopoq kaum, atau lamun liwat leman sopoq kaum, farmihim bisahmil Islam. Lemparlah mereka dengan panahnya Islam, basen Luqmanul Hakim. Napi saq tesebut aran panah Islam? Wa huwa salam, yaitu ucapan "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ojok dengan saq mut ketaon ataupun dengan saq ndeq ketaon, tetep salam niki tiang pelungguh dianjurkan untuk memulainya. Ya pen Syekh Abdullah Al-Lahji Al-Mukarram niki seorang ulama Yaman, menulis satu kitab aran Al-Qawaid Al-Fiqhiyah. Kitab niki terkait tentang kaidah-kaidah fikih secara umum. Beliau menyampaikan leq dalam kitab niki, araq pegawean saq pahala wajib lebih beleq ketimbang pahala sunnah. Saq mule jaq pahala wajib lebih beleq ketimbang pahala sunnah. Nah, araq pengecualian, kecuali leq dalem bab salam. Lamun leq bab salam jaq pahala sunnah lebih beleq ketimbang pahala wajib. Lepas salam hukum sunnah, jawab salam hukum wajib. Mbe daliln? Leq dalem Al-Qur'an, "Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha." Jawab salam niki hukum wajib. Laguq leq dalem bab salam niki beleqan pahala sunnah ketimbang pahala wajib. Ha, lepas salam hukum sunnah, jawab salam hukum, mbe beleqan pahala laguq? Beleqan pahala lepas salam. Dakaq saq lepas salam niki hukum sunnah. Ya pet ndeq abot niki lepas salam. Separo jaq, napi jage base niki. Pokok saq anu, adeq saq berpahala niki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Niki nggih. Ker sekali adeq saq telu. Sengaq ye basen tuan guru, tuan guru niki kan. "Innallaha Witrun yuhibbul witra. Allah niki ganjil dan mencintai sesuatu yang ganjil. Sekeq Allah kan? Nah, ada yang saq ganjil, ada yang saq jari telu kali sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alhamdulillah al-qail fi kitabihil karim, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram. Lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Salim. Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salatu. Idza saluhat saluha sairu amalihi, wa idza fasadat fasada sairu amalihi. Sadaqallah wa sadaqa rasuluhul karim, amma ba'd. Yang tiang muliakan Al-Mukarram Al-Ustadz Dedi. Dedi Hariawan. Alhamdulillah. Pas mondok niki araq telu aran Ustadz Dedi. Ya, leq Peraya araq batur karan Ustadz Dedi. Pas sekolah leq Mekah araq aran Tuan Guru Dedi. Mangkin bedait kance Ustadz Dedi. Mbe gantengan niki dah. Gantengan beliau sengaq ijo sorban. Gantengan beliau sengaq ijo sorban. NU kena nggih. Kita doakan beliau, semoga beliau diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala hajatnya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik santri, pengurus yayasan, singkatnya hadirin wal hadirat rahimakumullah. Maraq idap ngaji leq santri niki jengaq. Nggih, napi aran suasana niki maraq suasana pondok. Maraq suasana napi aranan ngaji leq tengaq-tengaq santri. Jari ndeq tao saq ceramah maraq dengan tablig akbar nu mangkin. So, pelik-pelik suara ngaji biasa wah nggih mangkin. Saq pertama, silaq yat ngiring panjat kalimat syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sampai mangkin niki tiang pelungguh masih diberikan kesehatan, keafiatan. Masih tiang pelungguh diberikan kesempatan untuk hadir leq majelis ilmu saq sangat sin berkah niki. Terutama acara Isra Mi'raj atau memperingati peristiwa Isra Mi'raj Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tentu lamun berbicara, kalau kita berbicara terkait Isra Mi'raj Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka tiang pelungguh akan berbicara terkait sembahyang. Yat diskusi bermudzakarah terkait sembahyang. Maraq basen Al-Mukarram baruq, sembahyang niki merupakan amal tiang pelungguh saq paling pertama yaq tehisab lemaq leq yaumul hisab. Ibadah puasa tiang pelungguh laun murian yaq tehisab siq Allah Ta'ala. Ibadah zakat tiang pelungguh laun murian yaq tehisab siq Allah Ta'ala. Ibadah-ibadah saq lain murian yaq tehisab siq Allah Ta'ala. Saq paling pertama yaq tehisab adalah perintah sembahyang. Ya pun majlis maraq niki adalah majlis saq sangat beleq pahala sengaq araq kaitan kance sembahyang. Langkah-langkah tiang pelungguh dihitung ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sopoq ulama Al-Mukarram niki leman Yaman. Beliau niki seorang mufti dari Yaman, tapi berdomisili di Arab Saudi, di Mekah Al-Mukarramah. Rumahnya beliau bernama Khonsa, suatu desa di kota Mekah namanya Khonsa, deket Mina. Beliau niki gelar Mufti Asy-Syafi'iyah, mufti ulama Syafi'i saq araq leq Mekah Al-Mukarramah. Sopoq ketika beliau bebase, napi basene? "Talibul ilmi lahu idza waqaf, bibabil alimi walil ilmi waqaf, bikulli qadamin yu'addu hasanah, bal jaa marwiyan ibadata sanah." Langkah-langkah tiang pelungguh niki dihitung ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq lumbar jok majelis ilmu, majelis zikir, dan lain sebagainya. Bahkan beliau menyebutkan dalam syair niki, sekeq langkah niki maraq dengan ibadah setahun. Dakaq saq dasar daripada ucapan beliau niki adalah hadis dhaif. Laguq hadis dhaif niki baun teamalan li fadhailil a'mal. Enggan den tao tekadu hadis dhaif niki untuk membuat sebuah hukum fikih. Lamun hukum-hukum fikih jaq niki harus didasari oleh hadis-hadis sahih atau hadis-hadis hasan. Nggih, hadis-hadis sahih, hadis-hadis hasan, ia jadi latar belakang daripada hukum-hukum yang dibuat oleh para ulama tiang pelungguh saq araq leq dalam hukum-hukum fikih. Laguq lamun fadhailul a'mal niki jaq baun tedasari isiq hadis dhaif. Apalagi hadis dhaif niki, lamun leq dalam ilmu hadis niki Al-Mukarram ada istilah syawahid sama mutabaat. Nggih, syawahid niki ketika hadis dhaif ini memiliki dukungan dari hadis yang lain, maka hadis dhaif niki naik derajatnya ke hadis hasan. Begitu juga hadis hasan, ketika ada pendukung dari hadis lain, maka hadis hasan niki naik derajatnya menjadi hadis sahih. Nah, niki memang kejelasan leq dalam hadis dhaif niki. Setiap langkah tiang pelungguh yang hadir di majelis ilmu niki, titung sekeq langkah niki maraq ibadah setahun. Sekeq langkah setahun. Malik langkah sekali, 2 tahun. Terus titung siq malaikat. Bingung jaga malaikat niki. Pire langkah tiang hadir, araq leman jaoq niki? Mbe len niki, Mukarram? Niki Jangke, Pendem. Alhamdulillah. Araq sekadu motor. Nggih. Gua motor kadun giling motor, titung siq malaikat pire kali muter. Yuk, tetuk niki. Giling motor titung maraq Al-Mukarram niki. Peraye elen jemput ke. Niki menantun siq Tuan Guru Malasari. Ketaq. Peraye elen dateng jok belike, malik jok niki. Baruq niki la ilaha illallah. Sengaq tumben jok niki, rurung niki. Insyaallah, ya. Nggih, leger niki. Ye mun pikiran makin berembe tan tulak. Berembe tak ye tulak, ye mun besek baruq berembe tak tulak base nah. Alhamdulillah, selapuq niki titung siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, selapuq berpahala niki. Nah, ye toq syukur telueq-lueq, tat syukur niki tepiaqan majelis ilmu saq maraq niki, tepiaqan majelis mudzakarah saq maraq niki. Araq langat mauq pahala. Leq dalam sopoq kitab, aran kitab niki Al-Isti'dad Liyaumil Mi'ad. Tertulis isiq seorang yang sangat pakar hadis. Beliau bernama Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Saq nulis kitab Fathul Bari, yang menulis kitab Bulughul Maram, Fathul Bari niki syarah daripada kitab Sahih Al-Bukhari. Kitab terbaik, tersahih setelah Al-Quran, saq aran Al-Bukhari niki. Nah, ia nulis kitab Al-Isti'dad Liyaumil Mi'ad. Beliau mengutip hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il hukama, fa innallaha ta'ala la yuhyil qalbal mayyita bima, la yuhyil ardal mayyitata bima'il matar, kama yuhyil ardal mayyitata bima'il matar," atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Alaikum bimujalasatil ulama." Penoq-penoq tetukul kance alim ulama. Boyaq mbe niki, mbe-mbe to ulama, mbe-mbe to pengajian, dendet bae males hadir. Sengaq dengan saq girang tongkol kance ulama niki, yan mulie lemaq leq akhirat. Beng catatan kaki juluq kita hadis niki nggih. Lamun dengan kuliah niki araq catatan kaki niki. Alaikum bimujalasatil ulama. Nah, tesebutan leq dalam sopoq kitab, aran kitab Minhajul Muta'allim, saq tetulis siq Imam Al-Ghazali. Araq sopoq manusie tetimbang amal siq Allah Taala. Setelah tetimbang amal siq Allah Taala, muberatan amal saq lengeq. Beratan amal saq lengeq niki, Bu. Lamun beratan amal saq lengeq, berarti mbe lin tejauq? Nerake lin tejauq niki, kecuali amal saq soleh beleqan. Amal saq lengeq niki tetimbang amal, muberatan amal saq lengeq. Langsung tegerus siq malaikat juk nerake. Saq ndeqman dateng nerake, langsung Allah Taala perintah malaikat Jibril. "Jibril, coba laiq hambe saq nyangken toros siq malaikat niki." Ketuanen, bedoe ndeq batur ulama. Yo ni ketuanen, bedoe ndeq batur ulama. Lamun bedoe batur ulama, burung jauq ojok nerake, jauq ojok surge. Batur ulama doang niki. Langsung ngentek ketua siq malaikat Jibril, "Eh, makaken, bedoe ndeq batur ulama?" Anak pion ni bejawab, "Ndeq bedoe," unina. Ndeq bedoe. Teketua siq malaikat Jibril, "Makaken, bedoe ndeq batur ulama selama irup leq dunie?" "Ndeq bedoe," unin bejawab. Langsung malaikat Jibril ngelapor jok Allah Taala, "Ya Allah, ndeq bedoe batur malaikat, ya Allah." Berembe? Ye jauq langsung jok nerake. Napi firman Allah, "Oh, dendeq juluq jauq. Ndot juluq, ndot juluq, dendeq jauq." Ketuan malik, "Wah ndeq tokol kance ulama selama irup leq dunie?" Yo ni ketuan saq kedue. Langsung teketuan, "Wah tokol kance ulama selama irup leq dunie?" Napi ndeq jawab, "Ndeq uwah." Malik ndeq uwah, mu berembe entan irup? Berembe entan irup, bedoe batur ulama ndeq bedoe. Tokol kance ulama selama irup ndeq uwah. Malik, "Ye jauq ojok nerake, ya Allah, ndeq bedoe, ndeq uwah tokol kance ulama." Oh, dendeq juluq. Coba ketuan saq terakhir. Bedoe ndeq batur, batur niki cinte jok ulama. Aneh. Bedoe ndeq batur, ndeq nie bedoe batur. Batur niki bedoe batur. Nah, batur niki cinte jok ulama. Ye siq murah siq Allah, Allah Taala niki. Sien tan pemuliaan dengan saq demen jok ilmu, dengan genem ngaji. Pas teketuan siq malaikat Jibril, "Oh, tie jaq bedoe, wahai Jibril," ne. Langsung ndeq payu tejauq jok nerake niki, mbe lin tejauq, langsung tetamaq ojok niki ruen syafaat dengan alim. Ye ruen dengan saq genem ngaji. Ye pedendet abot niki, mbe-mbe te pengajian, lumbar be niki. Ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Alaikum bimujalasatil ulama," penoq-penoq tetokol leq dunie kance alim ulama, wastima'il hukama, dan kereng-kereng tedengah napi penyampaian-penyampaian saq tesampaian siq alim ulama. Kemben, sengaq ate niki ye keras lamun ndeq terimaq ilmu. Maraq entan awak te niki, awak te niki lamun ndeq bedaran, kire-kire bau nyaq sehat atau ndeq? Sejelo doang uli ginjal. Nah, ui wah periksa amaq, napi aran keluarge niki ginjal ni dokter niki. Ginjal, keneng kesakit ndeq mungkin nyaq sehat lamun ndeq timpan awak niki. Meno juaq ruh tiang pelungguh. Ruh tiang pelungguh lamun ndeq teimpan, maka ruh tiang pelungguh, jiwe tiang pelungguh akan keras. Yang sakit niki. Nah, napi siq oat jiwe niki? Siq oat jiwe niki adalah ilmu. Ie gune ngaji niki. Siq oat jiwe tiang pelungguh, ruh tiang pelungguh niki adalah ilmu. Lamun tetep tebeng ilmu, lamun tetep dengah pengajian, insya Allah ruh awak tiang pelungguh niki yang sehat, yang bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim niki. Insya Allah, insya Allah. Alhamdulillah. Salawat beserta salam atas junjungan alam Nabi besar, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq sopoq kitab, tiang lamun ngaji pasti sebut aran kitab niki. Iya, ada yang saq jelas. Ibu-ibu niki sang araq ustazah. Hadis mana itu? Ada yang saq ndeq maraq niki unin beketuan, sengaq wah ngaji leq niki. Mana dalilnya bahasa niki? Mana dalilnya bahasa? Nah, mangkin jari pek sebut aran kitab, aran pengarang, kance hadis, nggih. Araq aran Syekh Abdullah Al-Jardani. Bedoen kitab aran Fathul Allam, araq lime jilid. Saq taon sebutan napi saq yaq sebut niki eleq jilid kedue. Beliau menukil hadis Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ja'ani Jibrilu alaihi salam." Suatu ketika malaikat Jibril dateng juk Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dateng malaikat Jibril. Sengaq malaikat Jibril niki tetugasan siq Allah Taala untuk menyampaikan wahyu. Ketika Baginda Nabi di Gua Hira untuk bertahanus, saq dateng malaikat Jibril. Pokok enggaq tugas malaikat Jibril niki menyampaikan wahyu kepada Rasul. Dateng malaikat Jibril ojok Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napi basen malaikat Jibril ojok Baginda Nabi, "Ya Rasulullah, man shalla alaika salatan shallat alaihil malaikah." Wahai Rasulullah, basen malaikat Jibril, "Wahai Rasulullah, man shalla alaika salatan shallat alaihil malaikah." Sai-sai saq bersolawat ojok pelungguh, ya Rasulullah, dakaqan saq sekali selawat doang, shallat alaihil malaikah. Malaikat-malaikat Allah niki yaq bedoe ojok dengan saq bersolawat niki. Nah, sekali tiang pelungguh bersolawat jok Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, shallat alaihil malaikah, yaq tedoean siq para malaikat Allah Taala. Nutuq hebat. Bayangkan niki, sai saq bersolawat, sai saq bedoe ojok tiang pelungguh. Malaikat niki saq ndeq bedoe dose salaq, saq ndeq bedoe napsu. Enggaqan gawean malaikat niki napi? Beribadah jok Allah Taala. Lamun teperintahan, leman teciptaan sampai hari kiamat untuk sujud, yang sujud doang malaikat niki. Ie toq mulie malaikat niki. Ie bedoe ojok tiang pelungguh lamun bersolawat jok Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berembe ruen dengan-dengan saq tedoean siq malaikat? "Wa man shallat alaihil malaikah kana min ahlil jannah." Sai-sai saq mauq doen malaikat, kana min ahlil jannah, dengan niki pastin yaq jari ahli syurgen Allah Taala. Sengaq leq dalem hadis niki menggunakan kata kana. Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu niki saq sampun mondok, wih, kanan. Napi maknen kana niki? Kana niki adalah fi'il madi. Setiap ada fi'il madi leq dalam hadis ataupun Al-Quran, maka maknanya litahqiq. Napi kena litahqiq? Pasti niki. Menunjukkan makna pasti. Beda kanca lamun fi'il mudhari' lil istimrar, menunjukkan makna keberlanjutan. Maraq leq dalam ayat niki, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Kadung fi'il mudhari'. Napi makna fi'il mudhari'? Lil istimrar, untuk keberlanjutan. Allah Ta'ala dan malaikat terus mengucapkan salam, mengucapkan salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mulia saq aran salawat niki luar biasa. Kana min ahlil jannah, pasti dengan niki yaq tame syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makin silaq yat ngiring bersolawat nggih. Acara berkah acara niki karena kita memperingati Isra Mi'raj. Insya Allah taot niki dah wah berkah niki karena beberapa alim ulama sudah hadir leq majelis niki. Insya Allah, Allah memberikan keberkahan. Nah, adin siki berkah mangkin silaq yat ngiring baca solawat ke baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Wal ali wal ashabi man wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Salli wa sallim daiman. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Ali wal ashabi man qad wahada. Alhamdulillah. Adimis salata ala nabiyyi Muhammadin faqabuluha hatman bighairi taraddudi. A'maluna bainal qabuli wa raddiha illa salata ala nabiyyi Muhammad. Insya Allah, salawat saq tiang pelungguh sampaikan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, insya Allah akan sampai kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan insya Allah, salawat saq tiang pelungguh panjatkan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, mudahan ia jadi sebab tiang pelungguh akan mendapatkan syafaat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam lemaq leq hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Jamaah, Bapak Ibu yang tiang muliakan, peristiwa Isra Mi'raj. Tame jok inti mangkin nggih. Peristiwa Isra Mi'raj baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam niki adalah peristiwa saq sangat luar biasa. Peristiwa saq sangat sin agung. Peristiwa saq sangat luar biasa. Bahkan lamun pikir-pikir isiq akal tiang pelungguh saq jari manusia saq aran peristiwa Isra Mi'raj niki, ndeq bau siq pikiran. Ndeq bau siq cernan siq akal tiang pelungguh saq jari manusia saq aran Isra Mi'raj niki. Betapa panjang perjalanan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam diisra mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun baca kisah Isra Mi'raj niki, lamun aji kitab Isra Mi'raj niki, ndeq bau yaq ajin seminggu, ndeq bau yaq hatam niki. Ndeq bau yaq ajin selama sebulan, 2 bulan, ndeq yaq bau yaq hatam niki, kecuali baca-baca doang. Lamun leq pondok laeq setahun, ye pet bau hatam saq aran ngaji Isra Mi'raj niki. Sengaq pelo perjalanan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laguq toq luar biasa niki, begitu panjang perjalanan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bisa ditempuh dengan waktu yang singkat. Yapet la ndeq bau tercerna siq akal tiang pelungguh sebagai manusia. Laguq ndeq heran niki, Bapak Ibu. Ndeq yaq bengaq. Kemben sengaq peristiwa Isra Mi'raj niki ndeq ye pegawean Rasulullah. Karena yang memiliki pekerjaan peristiwa Isra Mi'raj niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, perlu dalam Al-Quran Allah berfirman, "Subhanalladzi asra." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Memperjalankan. Ndeq Nabi lampaq, tapi Nabi diperjalankan. Sai perjalanan baginda Nabi, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pun peristiwa Isra Mi'raj niki adalah fi'lullah, perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pun ndeq harus heran saja dengan manusia. Laeq leq Mekah niki, ketika baginda Nabi dipulangkan dari Isra Mi'raj niki, penoq ndeq percaya. Kemben, sengaq ndeq masuk leq akal. Perjalanan yang begitu panjang, tapi ditempuh dengan waktu yang sangat singkat. Penoq dengan Mekah ndeq percaya waktu niki. Laguq tiang pelungguh ndeq ya perlu heran niki. Kemben, sengaq peristiwa Isra Mi'raj niki adalah fi'lullah, bukan fi'lu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lamun Allah berkehendak, pastin terjadi niki. Pastin yaq terjadi. Maraq basen Imam Syafi'i niki, "Wa ma syi'ta kana wa illam asya', wa ma syi'tu wa illam asya' lam yakun." Apa yang Engkau kehendaki, ya Allah, pasti terjadi, sekalipun aku sebagai manusia tidak mau itu terjadi. Tiang pelungguh saq jari manusia ndeq mele yaq ujan sampai banjir. Laguq Allah Ta'ala berkehendak, pasti yaq terjadi. Dengan saq lowong, ndeq mele yaq sede lowong niki, silaq araq mele yaq sede lowong niki? Ndaraq. Laguq lamun Allah berkehendak, pasti terjadi. Napi saq tekayunan siq Allah Ta'ala leq muka bumi niki pasti terjadi, sekalipun manusia tidak mau itu terjadi. Sebalik niki, apa yang diinginkan oleh manusia, apa yang diinginkan oleh manusia, nah, napi yang diinginkan oleh Allah pasti terjadi. Wa ma syi'tu. Apa yang diinginkan oleh manusia, laguq Allah tidak mau itu terjadi, maka tidak mungkin untuk terjadi. Jadi tiang pelungguh niki menjalani hidup ya berserah diri niki. Tawakal ya berserah diri jok Allah Ta'ala. Tawakal, napi aranan? Ikhtiar. Bersungguh-sungguh, setelah bersungguh-sungguh, ya pet tawakal, serah jok Neneq, serah jok Allah Ta'ala. Ora, napi aranan saq nyalon-nyalon niki. Caleg-caleg niki. Oh, ikhtiar wah juluq niki. Laguq dendeq ikhtiar saq ndeq tekanggoan siq agame, janten ikhtiar ndeq tekanggoan niki. Pelungguh anak ndeq kanggo ya ikhtiar, langan saq telarang siq agame. Ya pejariq calon niki, laguq carenen misalnya niki harus berbeng kepeng. Nah, misal. Ah, niki bahaya ibu-ibu niki, bapak-bapak niki. Kepeng caleg niki hukum haram. Niki fatwa MUI, Majelis Ulama Indonesia, yang diterbitkan tanggal 26 Juli tahun 2000. Laeq teterbitan fatwa niki. Selain itu juga Kiai Afifuddin Muhajir sudah berfatwa. Ulama-ulama tiang pelungguh sudah berfatwa yang ada di Nahdlatul Ulama bahwa sogok menyogok niki hukum haram. Berarti kepeng caleg niki hukum haram. Kan iya model nggih. Laguq dendeq sebut aran caleg niki, lamun sebut jaq bedose niki berarti mut ompet batur. Nggih. Silakan. Nah. Leq, wabih, ya Allah. Ya. Ya. Oh, tak beli pindah juga pencalai ke sini. Oh, nggih. Nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, niki tesebutan siq Syekh Imam Ibnu Basya leq dalam kitab Al-Hassu ala Tijarati wal Amal wal Inkaru ala Dzalika aran kitab. Beliau menukil hadis baginda Nabi, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi." Aneh. Setiap daging saq tumbuh leman harte haram, fannaru aula bihi, maka neraka lebih utama baginya. Nah, ye toq anuq te niki, ye toq pelih te terimaq kepeng caleg. Sengaq status niki ndeqman keruan, status haram niki berarti lamun terimaq kepeng caleg niki berarti mut terimaq kepeng haram. Muye sit beli pindang, muye sit beli jaje, bije jarit niki kan merusak generasi jarit niki, Al Mukarram, tunas juluq. Bukan tiang yang membuat hukum niki. Bukan tiang menyimpulkan hukum niki. Tiang menyampaikan fatwa MUI dan fatwa-fatwa ulama tiang pelungguh saq araq leq Nahdlatul Ulama. Niki hasil bahsul masail. Nggih, hasil bahsul masail. Jadi hukum niki dikemas dengan dalil-dalil agama oleh para ulama-ulama tiang pelungguh saq araq leq Nahdlatul Ulama. Kepeng niki. Lecok naton ndeq jage caleg nu laguq kepeng niki, kah? Nyaur kena. Kan nyaur si saya lecok, ya. Nyaur si suara. Angkaq iye, iye. Araq perjanjian leq akad nu, kah? Tetep leq akad. Iye, sebab te ndeq pileq secare pileq caleg secare seperti niki. Secare saq tetu-tetu angen tiang pelungguh. Mule angen te saq eni, sengaq, napi aranen, kinerjan solah, kemudian ibadah rajin, kemudian peduli ojok masyarakat. Mule laguq dateng siq B, lecok ke dem 100, muburung telecoken saq girang ibadah niki. Nah, iye sebab niki jarin tiang pelungguh pileq caleg niki den sesuai dengan hati nurani tiang pelungguh. Jari tuan guru saq bebeng ya sih. Jadi tuan guru saq berbeng misalnya, tetep menjadi tuan guru dengan. Sengaq den telang ilmun kan. Laguq masalah niki jaq, den turut dan maraq niki. Den turut. Haram niki. Mangkin uiq Jumat uiq, mbe-mbe masjid ye doang isin khotbah niki terkait money politik niki. Adeq saq dendeq bae terimaq kepeng caleg atau kepeng sogok menyogok niki. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niki teriwayatan siq Abdullah bin Amr. Nggih, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rasyi wal murtasyi. Allah melaknat dengan saq berbeng sogok kance dengan saq tebeng sogok. Telaknat siq Allah Taala niki, telaknat siq baginda Nabi. Makna Allah Taala laknat niki karena apa yang disampaikan oleh baginda Nabi niki dari Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan itu semata-mata wahyu dari Tuhan. Wahyu leman Neneq. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telaknatan dengan saq berbeng sogok kance dengan saq tebeng sogok. Napi makna telaknat? Yang tepejaoq leman kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal sebab te yaq tame surga niki adalah rahmat Allah, kasih sayang Allah. Ndaraq sekeq-sekeq leman tiang pelungguh niki akan masuk surga dengan amal tiang pelungguh. Ndaraq yaq tame surga dengan sebab puase. Ndaraq yaq tame surga dengan sebab sedekahan. Ndaraq yaq tame surga dengan sebab haji umroh. Laguq sebab tiang pelungguh yaq tame surga Allah Taala niki adalah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sopoq ketika Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, "La yadkhulu ahadukumul jannata bi amali." Ndaraq sekeq-sekeq sahabat waktu niki ye ton nyampean Baginda Nabi. Ndaraq sekeq-sekeq yaq tame surge siq sebab amal, siq sebab ibadah. Tenjot sahabat, sengaq saq ye basen Baginda Nabi. Beketuan sahabat, "Wala anta ya Rasulullah." Lamun pelungguh ya Rasulullah, apakah akan masuk surga dengan amalmu? Napi jawaban Baginda Nabi? Qala, "Wala ana." Oh, aku endah ndeq yaq tame surga dengan sebab amal. "Illa ayyataghammadani Allahu birahmatihi," kecuali Allah memberikan rahmatnya kepadaku. Ya pemberembe-rembe kelengeq batur, kelengeq pegawean batur, ndeq kanggo yaq ponis tame nerake. Ndeq kanggo yaq tentuan siq tiang pelungguh saq jari manusie, oh, ni jaq ahli nerake. Ndeq kanggo niki. Sengaq kemben? Dakan maling, dakan ndeq sembah. Dakan maling, dakan sembahyang, dakan kembe-kembe, ndeq kanggo yaq ponisen siq tiang pelungguh saq jari manusie yaq tame nerake. Oh, ni jaq ahli nerake. Oh, ni jaq empiq nerake. Kemben sengaq nerake surge niki Allah epe. Saq berhak tamaq dengan ojok nerake surge niki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ajah leq dalem agame tiang pelungguh untuk berhusnudzon, berbaik sangka kepada sesama manusia, terlebih kepada orang yang satu iman kepada tiang pelungguh, sama tiang pelungguh. Ah, ndeq kanggo terimaq kepeng caleg. Kan seberaq niki sengaq ngarong tunas niki. Kari empat jelo. Wah, hari terakhir nu ye ton ngebus laloq caleg-caleg niki, serangan pajar niki. Mangkin jaq wat ngaji. Ah, mangkin jaq samput ngaji. Lemaq jaq lamun araq caleg atau tim caleg dateng jok bale misal, langsung Rasulullah sallallahu, kan. Julun jawab lemaq jaq niki. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siap niki ibu-ibu? Lamun ndeq hapal hadis, beketuan ojok Al-Mukarramah niki. Adeq saq ye entan lawan caleg-caleg niki. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rasyi wal murtasyi." Laguq araq kale niki dengan saq nyogok niki kanggo. Nah, niki. Niki jaq ilmu dalem niki. Ilmu dalem niki. Aduh, jaq laun. Nah, laguq, oh iya. Jelasan laguq sengaq sewah terlanjur nggih. Araq kitab aran Fathul Mu'in. Syarah daripada hadis Arba'in, nenten syarah daripada Qurratul Ain Al-Mukarram nggih. Araq aran kitab Fathul Mu'in, syarah daripada kitab hadis Arba'in yang ditulis Syekh Abdullah Al-Lahji. Kemudian disyarah oleh Syekh Ayub Al-Abkar Al-Ahdal, seorang ulama Yaman yang tinggal di Mekah Al-Mukarramah. Nah, ye base beliau niki ketika mensyarah hadis la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rasyi wal murtasyi, araq kayen dengan saq nyogok niki ndeq bedose. Mbe contohn? Araq dengan nyalon jari polisi. Setelah tetes selapuq niki, wah, syarat-syarat niki bisa dilewati. Selapuq syarat-syarat, masalah ketinggian, kesehatan, selapuq niki pokok wah cocok, wah lulus, wah jari polisi. Ah, laguq dengan saq ngetes nu napi base nan. Ah, nane wah lulus em side dari segala syarat. Laguq, ah, adeq saq pelulus em, beq kepeng 50 jute. Misal, liunin dengan saq ngetes niki. Ah, mu berembe hukum yaq nyogok niki, berebeng dengan saq lolos baruq niki. Kanggo nan niki. Ndeq bedose nie, kemben sengaq haken niki yen bait. Laguq tetep saq bedose niki dengan saq terimaq sogok niki. Sengaq kemben mun halangi hak batur. Mun halangi hak dengan saq bedoe hak. Laguq dengan saq berebeng niki ndeq bedose. Kemben sengaq untuk mendapatkan hak yang ia miliki. Laguq dengan saq bedose niki adalah dengan saq tebeng kepeng niki, dengan saq halangi hak batur niki. Ai niki jaq kanggo nan niki. Laguq ndeq ie ton tekadu caleg niki jaq ndeq ie nggih. Tetep hukum uang politik, uang caleg niki haram menurut dalil Al-Quran dan dalil hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah yang memperjalankan baginda Nabi, mbe leman teperjalan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Leman Masjidil Haram jok Masjidil Aqsa. Mangkin setelah peluasan Masjidil Haram niki araq 99.000 hektar. Ie luasan saq aran Masjidil Haram niki. Namun mbe taoq baginda Nabi ketika diberangkatkan untuk Isra Mi'raj oleh Allah niki? Mbe taoqn baginda Nabi, kan Masjidil Haram niki ie luas. Ribuan hektar Masjidil Haram niki, mbe taoq melinggih baginda Nabi ketika di-Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Basen ulama tiang pelungguh, waktu niki Nabi berada di Hijr Ismail. Leman Hijr Ismail kemudian diperjalankan ke Masjidil Aqsa. Perjalanan ke Masjidil Aqsa niki penoq peristiwa saq teserminan jok baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam siq Allah Taala. Penoq peristiwa-peristiwa saq solah, saq lengeq bih teperingat siq Allah Taala. Nah, salah sekeq. Nggih. Di antara peristiwa yang Allah perlihatkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa marra biqaumin yazra'una fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin. Kullama hasadu ada kama kana." Araq sopoq kaum diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kaum niki sanget sin luar biasa. Kaum niki sanget sin keren. Berembe model kaum niki? Sejelum betaletan, mulai maru wah ntaq panen. Mangkin betaletan, mulai maru wah ntaq panen, napi sampun talet niki. Ye mun serminan siq baginda Nabi. Itu yang dilihat oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mau beketuan. Nah, terus saq tepanen niki ada kama kana. Tulak maraq biase, malik maraq ruen ndeq nuah tepanen. Misal tiang pelungguh niki talet jagung atau talet pari niki. Mangkin betalet, leq maru wah ntaq panen. Laguq ketika tiang pelungguh panen, tulak malik maraq biase, maraq ndeq nuah tepanen ruen. Ye tepedaiten. Ye, itu yang dilihat oleh baginda Nabi. Bengaq baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wahai Jibril, ye kembeq dengan nu luar biase entan temuliaan siq Allah Taala. Sai nu Jibril? Napi unin tejawab siq baginda, siq malaikat Jibril? Onu humul mujahiduna fi sabilillah. Onu dengan-dengan saq berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dengan saq bangun masjid, dengan saq bangun madrasah, dengan saq nyumbang ojok masjid, dengan saq nyumbang nyuk majelis taklim, majelis ilmu dan lain sebagainya, niki ruen kemuliaan yang tebeng siq Allah Taala lemaq di akhirat. Jari nap misal nyumbang jok masjid yang tegentiq lemaq siq Allah Taala di akhirat. Nyumbang jok masjid yang tegentiq napi samun sumbang leq dunia niki, lemaq di akhirat ton yang tegentiq siq Allah Taala. Yang tetebeng gambaran siq Allah Taala. Ojok dengan-dengan saq al-mujahiduna fi sabilillah, dengan-dengan saq berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jari mulie niki. Misal ndeq bedoe harte, mane-mane kekuatan tenaga siq nyumbang. Misal Mukarram niki ya bangun sekolah atau masjid, ndeq berat niki. Ya bangun, sengaq niki pegawean sanget sin mulie. Yen tebeng contoh, tebeng ibroh, tebeng pelajaran siq Allah Taala melalui kisah Isra Mi'raj niki. Sejelum betaletan, leq maru wah ntaq panen. Setiep panen, malik entulak maraq biase. Setelah dinampakkan peristiwa maraq niki siq Allah Taala, malik lampaq baginda Nabi. Malik tepedait kance sopoq kaum. Nah, kaum niki jaq sanget sin serem. Serem cerita niki. Niki tesebutan siq Syekh Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Makki Al-Hasani leq dalam kitab Al-Anwar Al-Bahiyah. Aran kitab niki. Setelah tepedait saq sejelo beteletan mule maruan taq panen, maliken tepedait kance sopoq kaum. Nah, kaum niki jaq bedoen kungkuq belo-belo kungkuqn. Lahum adfarun, bedoen kungkuq min nuhas. Nah, kungkuq niki ndeqn maraq kungkuq tiang pelungguh saq mangkin, saq tepiaq leman tolang. Laguq kungkuq manusia niki, suatu kaum niki tepiaq leman tembaga. Ie keras maraq besi. Ie sin tepiaq kungkuq niki. Yakhmisuna biha wujuhahum wa sudurahum. Ie sin keramaq muen kance daden, sampin bih isin daden kance isin muen. Keramaq maraq dengan jogang, maraq dengan ndeq waras entan berperilaku. Bayangkan niki teciptaan tebeng kungkuq siq Allah Taala belo-belo. Tepiaq leman tembaga. Mun kungkuq niki ie sin siksaq diriqn. Mun keramaq muen, mun keramaq daden, sampin bih isin daden, isin muen. Mun bengaq baginda Nabi, "Ya Rasulullah, sai saq menu laloq?" Napi ni tejawab siq malaikat Jibril, "Humul ladzina ya'kuluna luhuman nas." Oh, nu dengan-dengan, nu gambaran dengan-dengan saq girang raos batur leq dunie. Nu dengan-dengan saq girang ompet batur leq dunie. Nu dengan saq girang ceritaan batur leq dunie. Ie entan teupamaan siq Allah Taala sikse dengan-dengan saq girang raos batur. Mudin ndeq girang raos batur rangkaq niki. Sehingga dengan saq raos batur niki beleq sikse lemaq leq akhirat. Apalagi mangkin, nggih. Dengan saq beda pilihan kance ite, oh, macem unit kene. Sampai-sampai apa samun dagang produk Israel, unin padahal gerupuk menjual dengan. Itu adalah produk Israel. Ya? Nggih. Sehingga saq beda politik, pilihan politik, napi samun jual siq batur langsung lapuq jari produk Israel. Mapa jago ni nompet batur niki? Ha, niki ndeq kanggo niki. Ie ruen sikse niki dengan saq girang raos batur. Nah, singkat-singkat niki nggih, enggak wah jam pukul niki. Nah, teperjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ojok Masjidil Aqsa. Nah, Masjidil Aqsa mangkin, masya Allah, nyangke viral nggih. Batur-batur tiang pelungguh, keluarga-keluarga kaum muslimin saq aran Palestina niki nyangke tesiksa isiq Israel. Nyangke tebante, nyangke teaniaya siq dengan kafir Quraisy, dengan Israel, dengan napi aranan penjajah jarin nggih. Yahudi. Yahudi. Laguq dengan Yahudi saq solah jaq dendet meriq niki. Bahkan dengan Israel sebenarnya mung pribadi jaq ndeq kanggo meriq niki. Napi saq harus temeriq niki, perilaku niki. Ha, niki pengajian nggih. Pribadin dengan niki ndeq kanggo meriqan. Sengaq kembeq tetep berembe ruen, tetep hamba Allah Taala, tetep umat baginda Nabi. Sengaq umat baginda Nabi niki tebagi jari due. Saq pertame araq ummatul ijabah, saq kedue araq aran ummatud dakwah. Ummatul ijabah tiang pelungguh yang lahir dalam keadaan Islam. Lamun ummatud dakwah dengan-dengan saq lahir dalam tidak memeluk agama Islam. Dengan toaq jage ndeq Islam. Nah, laguq tetep umat Nabi aranan, laguq ummatud dakwah, umat-umat saq butuh dakwah tiang pelungguh. Lamun meriq pribadi, berembe entan ie iraq batur, aden saq tame Islam. Tugas tiang pelungguh saq jari dengan Islam untuk mengajak mereka yang non-Islam untuk masuk agama Islam. Ie pendet kanggo meriq pribadi. Saq mut meriq niki, saq harus temeriq niki adalah perilaku niki. Uhibbul kafir, basen Syekh Habib Ali Al-Jufri. Uhibbul kafir wa innama abghadu kufral kafir. Uhibbul asi wa innama abghadu maksiatal asi. Saya cinta orang kafir, bahasa. Muq cinta dengan kafir. Saq perlu meriq no adalah kekufuran, bukan orangnya, bukan pribadi orangnya, tapi kekufurannya yang saya benci. Saya cinta orang-orang yang maksiat. Bukan orangnya yang saya benci, tapi yang saya benci adalah maksiatnya. Dengan-dengan saq ndeq sembahyang muq cinta dengan, saq muq meriq adalah cara saq ndeq sembahyang. Muq cinta dengan-dengan saq nginem, pribadi dengan muq cinta, saq muq benci niki cara saq anten inem berem. Nah, niki sehingga teteh perilaku niki bermain teteten iraq jok masjid ada sangkah gaweq kelengean-kelengean niki. Begitu juga orang-orang muslim niki. Walaqad karramna bani Adam. Niki firman Allah di dalam Al-Quran. Saya cinta, saya memuliakan Bani Adam. Saq aran Bani Adam niki mencakup semua manusia tanpa terkecuali, tanpa tiang pelungguh melihat agamanya dan lain sebagainya. Tetap Bani Adam aran, non Islamkah dia, Islamkah dia, tetap masuk dalam kalimat Bani Adam. Niki temuliaan siq Allah Ta'ala. Berarti lamun meriq sopoq manusia, berarti mut meriq dengan saq temuliaan siq Allah Ta'ala. Ah, ya, mangkin ngaji nggih. Ya, ya mut ngaji mangkin. Ndeq kanggo meriq dengan. Saq mut meriq niki perilaku. Dengan Israel niki mut meriq laguq ndeq meriq pribadi dengan. Saq mut meriq niki cara, tata cara saq jajah batur-batur tiang pelungguh saq araq di Palestin. Nah, niki. Mangkin Masjidil Aqsa niki luar biasa, ibu-ibu nggih, bapak-bapak niki. Araq sopoq kitab. Ah, pokok baca kitab lah, anu, sebutan kitab doang tiang jaq niki. Aran kitab niki Dalil Al-Masjidil Aqsa. Tertulis siq Profesor Doktor Ali Jum'ah Salamah, dan Syekh Ali Jum'ah saq araq di Mesir. Laguq aran beliau niki Profesor Doktor Ali Jum'ah Salamah, mantan khatib Masjidil Aqsa dan mangkin sedang menjadi dosen. Tertarik siq Al-Azhar Kairo untuk menjadi dosen yang ada di Universitas Al-Azhar Kairo, Mesir. Bahasa beliau niki leq dalam kitab Dalilul Masjidil Aqsa niki, selapuq nabi-nabi, bahkan sebelum baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diisra mi'rajkan oleh Allah ke Masjidil Aqsa, wah nabi-nabi sebelum baginda Nabi niki datang jok Masjidil Aqsa. Bahkan ulama-ulama tiang pelungguh, sediaq jauq kitab niki, aran kitab Ihya Ulumuddin, aran empat jilid, aran pengarang niki Al-Imam Al-Ghazali. Empat jilid niki tertulis leq Masjidil Aqsa. Sehingga leq Masjidil Aqsa niki araq kubah, aran kubah Ghazaliyah. Leq bawah kubah niki, ye to Imam Ghazali khataman kitab Ihya Ulumuddin niki, menulis kitab Ihya Ulumuddin niki. Sehingga kubah niki dinamakan Kubah Al-Ghazaliyah. Jarin ikatan tiang pelungguh kance Masjidil Aqsa niki, bahasa beliau, irtibatun aqdiyun la irtibatun fi'liyun. Adalah ikatan yang sangat erat kaum muslimin terkait Masjidil Aqsa dengan Masjidil Aqsa niki. Ya, penting pelungguh niki harus peduli, harus peduli dengan kaum-kaum muslimin saq araq leq Masjidil Aqsa. Berembe te peduli? Ha, niki. Berembe te peduli ojok batur-batur te saq araq leq Masjidil Aqsa atau leq Palestin? Ndeq mungkin kan yaq jauq awis ojok Masjidil Aqsa, ojok Palestin, enggak bedoen awis. Saya siap, ha, maunin awis doang bedoen jaq. Leburan. Ndak ada ngetul mun de sejelo, nembus jelo langsung lebur. Tu ibu-ibu ni kan ladik doang bedoen kan, dia nini niki. Nggih, bunuh diri aran lamun maraq niki. Nah, berembe tat peduli? Care peduli, basen ulama tiang pelungguh, salah satu adalah Syekh Yusuf Al-Qaradawi. Berembe tat peduli ojok batur-batur kaum muslimin saq araq Masjidil Aqsa, saq araq leq Palestin? Bantu dan berembe tat bantu? Dendet beli produk-produk saq membantu Israel. Produk-produk saq bantu Israel dendeq belin, sengaq kemben. Lamun belin niki seakan-akan tiang pelungguh niki membantu orang Israel untuk membeli senjata, untuk membeli bom, ye sin bom batur-batur tiang pelungguh saq araq leq Palestin. Dendeq belin niki, mbe produk nunane unin kan? Mbe produk segera ne tame grup pukti. Ha. Produk-produk niki sampun tetulisan siq pemerintah, isiq MUI niki. Nggih, Majelis Ulama Indonesia sampun telis produk-produk saq ndeq kanggo beli niki, saq harus tebaikot niki. Ibu-ibu ke laun niki, mut sebut mangkin jaq, oneq waktu nen. Ini bedoe bije kan, mbe saq produk-produk. Sang girang tebeli uwing, nah, produk uwing niki, Ustaz. Anu kenang ke rinso, anu niki, pokon sejenis-jenis niki. Laguq ndeq rinso nggih, ndeq uwing. Laguq dendeq beli merek saq membantu Israel niki. Nggih. Ndeq uwing, ndeq rinso. Laguq merek-merek saq anu niki. Nggih. Unilever. Unilever. Lalu Mukarram ketuan tiang jadi ketahuan aran merek tiang. Uwing. Dendeq belin niki, niki harus tebaikot niki. Dendeq belin. Sengaq lamun belin niki berarti mut bantu dengan Israel, yaq beli senjata, ye sin bante, ye sin siksa batur tiang pelungguh kaum muslimin saq araq leq Palestin. Yen tet bantu, yen tet peduli ojok keluarga saq araq leq Palestin. Nggih? Oke. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Leman Masjidil Aqsa langsung tepetaeq siq Allah Taala ojok Sidratul Muntaha. Napi sin tepetaeq? Apakah tetap menggunakan buraq atau kadu tangge? Nah, basen ulama tiang pelungguh, pendapat masyhur, saq sin tepetaeq jok Sidratul Muntaha niki ndeqn kadu buraq niki. Niki pendapat masyhur, pendapat saq populer. Jari, ye saq sin tepetaeq jok Sidratul Muntaha siq Allah Taala niki tangge. Ye makne mi'raj niki sulam, tangge. No, berembe ruen tangge sampai tembus ojok langit kepituq. Dendeq bengaq pokok niki, sengaq Allah Taala bedoe pegawe. Mangkin doang lift-lift saq mewah-mewah niki, bintang lime niki, cek lecek napi aran nomor 23, langsung ojok tingkat 23. Padahal niki adalah buatan manusia, apalagi tangge saq tepiaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, napi intin daripada peristiwa Isra Mi'raj Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Inti dari peristiwa Isra Mi'raj Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah untuk mengambil wahyu atau perintah tentang sembahyang. Masya Allah, luar biasa sembahyang niki. Cara tebait doang wah mulia, menunjukkan bahwa yang diambil adalah sesuatu yang mulia. Lamun puasa sekedar turun ayat, langsung tiang pelungguh wajib puasa. Lamun perintah berzakat, Allah turunkan ayat, langsung tiang pelungguh wajib untuk berzakat. Perintah haji, karing Allah Taala pentun ayat tentang haji, tiang pelungguh wajib untuk berhaji. Laguq perintah sembahyang jaq den cukup. Langsung teperintahan Rasulullah untuk mengambil wahyu tentang sembahyang niki sampai teperintah taek jok Sidratul Muntaha. Malaikat Jibril den tao taek jok Sidratul Muntaha niki, yang coban langsung terbakar keletekan malaikat Jibril niki. Siq atas lente iraq tom bedait Baginda Nabi niki Sidratul Muntaha untuk mengambil wahyu atau perintah tentang solat, menunjukkan bahwa solat niki adalah sesuatu yang mulia. Bahkan dengan-dengan saq girang remehan sembahyang, tesebutan siq Imam Syamsuddin Az-Zahabi leq dalam kitab Al-Kabair, "Man tahawana," hadis niki menggunakan kitab Tahawan. Tahawan niki makna meremehkan. Sembahyang jaq laguq girang remehan sembahyang lima waktu. Sembahyang laguq bareh juluq, bunyale juluq, oh, ni, no. Jam 7. Nggih, entun ambu nyale, piran tun sandeman ngebang subuh. Tulak kuat dua jelo, mbe ta sembahyang tu. Kira-kira mbe ta sembahyang leq tengaq segara niki. Berangkat sandeman subuh, sehingga ndeqn ganggu telat. Lamun telat, ndeqn ben eleq nyorok. Tulak setelah terbit matahari, berarti wah tutuq waktu subuh. Mbe ta sembahyang, berarti lebih mengutamakan nyale ketimbang laguq ndeqn selapuq niki sebagian. Ndeqn selapuq dengan bau nyale lengeq, nggih, nenten maraq niki. Dengan boyaq kandoq rizki niki. Ndeqn lengeq laguq dengan saq bau nyale sampai-sampai tinggalan sembahyang subuh jaq, iya saq maksud ke niki. Atau dengan saq bekecimol. Bareh uleq niki, nggih. Bareh julu sembahyang, tutuq waktu, berarti lebih mengutamakan kecimol daripada sembahyang. Mu berembe taq jaq selamet lemaq leq akhirat. Maraq basen Al-Mukarram baruq, saq pertame amal tiang pelungguh yaq tehisab lemaq leq yaumul hisab adalah perintah tentang sembahyang. Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Sesungguhnya saq pertame amal tiang pelungguh yaq tehisab lemaq leq yaumul hisab adalah ibadah salat tiang pelungguh. Idza saluhat, lamun sembahyang tiang pelungguh kenaq, saluha sairu amalihi. Saluha sairu amalihi. Yang selamet amal-amal tiang pelungguh saq lain. Wa idza fasadat, laguq sembahyang telamut kariare sembahyang teniki, fasada sairu amalihi, selapuq amal teniki yang sede lamun sembahyang tendeq pelihara. Ya pen berat dengan-dengan saq girang remehan sembahyang niki, siksen maraq leq dalem kitab Al-Kabair sebaruq niki araq 15 sikse. Araq 15 sikse dengan saq girang remehan sembahyang, apalagi tinggalan sembahyang. Leq dunie wah ntaq tebeng sikse siq Allah Taala. Pas sakaratul maut araq sikse. Pas leq kubur araq sikse kubur. Lemaq leq akhirat araq sikse akhirat. 15 sikse ojok dengan saq girang remehan sembahyang. Bet. Nah, ndeq ke sebut saq 15 niki. Laguq antare sikse dengan saq girang remehan sembahyang. Kullu amalin ya'maluhu la yu'ajjiruhu Allahu alaihi. Segale napi saq mun gaweq leq bun dunie, ndeqn yaq tebeng pahale siq Allah Taala. Aneh. Percume girang besedekah, laguq ndeqn girang sembahyang, ndaraq gune sedekahan. Ndeqn bedoe pahale sedekah lamun girang remehan sembahyang. Puase rajin, puase sunah rajin, puase wajib, apalagi laguq ndeqn girang sembahyang, ndaraq gune sembahyang, ndaraq gune puase. Bezekat rajin, pacu bezekat, laguq ndeqn girang sembahyang, ndeqn bedoe pahale zekat. Selapuq napi ruen, napi aran pegawean saq araq leq bun dunie, laguq ndeqn girang sembahyang, ndaraq gune, ndeqn tebeng pahale siq Allah Taala napi saq mun gawe. Niki toq pelih te niki lamut kirang remehan sembahyang. Siq mulien saq aran sembahyang niki. Burung ni datang lalu keperas, lagu datang dari rumah sembahyang. Ah, solah niki beketuan niki sebenarnya. Beketuan. Berembe lamut operasi. Niki jaq darurah niki. La harama illa li daruratin wala karahata li hajatin, mesen ulama. Niki jaq darurat nibuq niki, laut sembahyang niki setelah operasi, araq aran kada. Atau lamut bau sembahyang, sengaq sembahyang niki misal ndeq tao nganjeng tokol, wajib niki. Misal ndeq tao tokol, mbe ntan tao nyeliliq, nyeliliq wajib. Lamun ndeq tao nyeliliq, enggan. Penentengan doang tao nguit, nah, misaln. Cuman mata saya yang bisa bergerak ini, misal unin ngelapor ojok ustad. Wajib sembahyang isiq penenteng doang. Misal ndeqn tao isiq penenteng doang, enggan siq tao angen, angen siq sembahyang. Berembe ntan sembahyang kira-kira no, baca Fatihah siq angen terus angen. Mun ndeq tao siq angen jauh berarti mate wah niki nggih. Mate wah niki jauh. Wah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siq wajib saq aran sembahyang niki. Siq wajib saq aran sembahyang. Perilaku tiang pelungguh, irup tiang pelungguh ditentukan dengan solat tiang pelungguh. Lamun kenaq tet sembahyang, lamun tetu-tetu jaga sembahyang, insya Allah yang terjaga irup siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq sebaliken, lamun pekariq-ariq saq aran sembahyang niki, dia yang tepekariq-ariq irup siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, mauq leq dunia maupun leq akhirat lemaq. Yang tepekariq-ariq lamun girang pekariq-ariq sembahyang. Tuh, insya Allah, mudahan nggih, dengan sebab keberkahan acara Isra Mi'raj Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, tiang pelungguh digolongkan menjadi orang-orang yang bisa menjaga solat. Amin ya rabbal alamin. Rabbij'alna muqimas salati wa min dzurriyyatina, Rabbana wa taqabbal du'a. Mungkin hanya ini yang bisa tiang sampaikan. Mohon maaf, Mukarram niki. Nggih. Akhirul kalam. Mbe tebedait niki, Mukarram, sebelum niki? Gedeng. Tenggur bin Holil nggih. Ha, nggih. Pas acara dateng kiai niki nggih. Nggih. Alhamdulillah. Doaan beliau niki nggih, semoga beliau diberikan kesehatan, segala hajatnya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah tiang pelungguh bersyukur bedoe beliau niki araq bimbing teng niki nggih. Alhamdulillah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.